Brahmana kalih punika. Inggih. Mangda Iratu tatas uning, sané mangkin bapa jagi nyritayang, sira sujatiné Ida Brahmana Keling punika. Samatan Gusti Yukti. Da Brahmana Keling nénten uning tios wantah maka semeton Iratu sané sujati. Ya. Katonong olih I Panjang. Kalaning Ida Brahmana Keling rauh mriki, jagi ngruruh anggan Iratu, raris katunung olih I Panjak. Lawatang panganak nah mangkin. Nggih, sané mangkin durus Ratu, mendep Ida Brahmana Keling, sané mangkin Ida sampun doh matilar. Ida katur ngénter wali. Ida Brahmana Keling sampun kapangguh ngaturang Ida muputang yadnya Iratu. Janten kerta jagat ratu. Yan sampun Ida Brahmana Keling ngénten yadnya punika, sampun janten jagat Gelgel kerta raharja. Ida Dalem suksma pisan. Tan sipiledang kayun Ida Dalem Waturénggong, miring pawisik Ida Dang Hyang Dwijendra. Nitah panjang kutus diri. Ida Dalem Waturénggong raris gelis nitah panjak Idané, Kutha Diri katanyané. Mandak mundung. Brahmana kaling utama. Panjaké sami katitah mangkin kanuruh inggih punika Ida Brahmana Keling. Ring dija ja Ida sané mangkin rereh mangda kapundut bakta kagelgel. Panjaké raris mamarga. Inggih. Panjaké maka kutus sané katitah punika olih Ida Dalem Watu Rénggong. Iraris gelis mamargi. Masesareng mrika mriki. Panjaké raris kaserep nyerepin Ida Brahmana Keling ring kalaning linggih punika. Rawuh ring Bandana Negara. Panjaké makaserep milehan nyantos rauh ring jagat Gelgel. Brahmana Negara kocapang punika. Brahmana Keling kapangguh. Irika ring jagat Bandana Negara. Rauh raris kapangguh Ida Brahmana Keling olih panjak makasami. Ngarikni Ida mangucap. Daweg punika Ida Brahmana Keling ngaksi panjaké jaga rauh, raris naenin Ida mawecana. Ngudiang mai Paman teka magrodugan. Ih, Paman, Paman, panjak Gelgel punika, ngudiang Paman jak makejang mai, tur ngudiang Paman magrudugan, teka mai, sing tongos bapa, ajak liu pisan. Nah. Panjaké Inggih. Wau sakadi asapunika, pitakén Ida Brahmana Keling, iraris panjak makasami gelis matur. Ampura tiang Resi. Nggih, Ratu Pandita sané luih, titiang rauh mriki gumanti jagi nunas ampura ring anggan singgih Pandita. Langgana nyapa Pandita. Tiang puniki nunas ampura ring singgih Pandita, santukan déwék titiang pangkah nyapa singgih Pandita. Né mangké titiang kautus. Punika mawinan sané mangkin titiang rauh mriki nénten wénten tios pinaka duta. Olih dalem Gustin titiang. Titiang puniki kautus olih Gustin titiang, singgih punika Ida Dalem Waturénggong. Mamandaké Pandita katuring dalem. Rauh titiang iriki katitah Ida pamedek. Inggih punika mandekin singgih Pandita.